Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv yuav los qhia vib thim mus kawm nua nab ciab yom. Cov twb paub lawm los haj yam zoo, ho yog cov tsis tau paub no los kuj ho saib es thov tau ua ke kawm thiab yom. Ua ntej koj mus pw koj fais kas xas los yom. Ok, thaum koj fais kas xas no koj sau tiav tag li no na yom, es koj yuav mus kawm nua nab ciab rau koj fais kas xas na yom. Qhab tom thib ib ces koj mus nkag rau qhov no yom, koj mus nkag insert. Ok, nkag tau insert ces koj mus qhaub es page number no. Thaum koj mus nkag tau page number ces koj mus xaiv footer no. Xaiv footer no. Koj xaiv footer tas yom, ces nws yuav ua li no yom. Txhua nab nws yuav muaj yom no page number tag nrho yom, ces nab no kuj muaj, nab no kuj muaj, nab no nab ob li yom. Tab sis raws laj kas ces nab no no yom, nab no mus rau nab qha nas thiab yog no xa las npas no ces peb tsis pub muaj page number yom, tsuas pub muaj page number txij phaj nws nawm pais xwb yom. Ces yog li ntawd ces koj yuav tsum tau muab cov saum no tshem tawm yom. Tab sis ua ntej ces koj mus rau, ua ntej yuav tshem cov saum no tawm tau na ces koj yuav tsum mus rau ib qhab tom ntxiv yom. Ces koj mus rau qhov no, koj mus muab tus control coj tso no, tso no, ces koj mus qhaub layout no, ces koj mus qhaub break no, ces koj mus break no. Ok, thaum koj break tau no ces nws yuav dhia ib ruam los rau nab hauv qab no na yom. Ces thaum nws dhia los li no na ces koj rov qab mus qhaub insert, ces koj rov qab mus page number thiab. Tab sis zaum no koj mus rau qhov no, koj mus xaiv qhov no, tag ces koj mus nyem rau, koj mus mais qhov no yom, tag ces koj ok qhov no yom. Thaum koj ok tas no ces nab no nws ua nab ib pais li yom. Nab no nab ib nab ob pais li yom. Ces zaum no ces tau li no yom, tab sis tshuav cov zaum no na yom, tseem muaj page number nyob na yom. Ces koj yuav muab cov zaum no tshem page number no lwm pov tseg na yom. Ces ua ntej koj yuav lwm tau ces koj mus rau qhov no, koj mus rau qhov no, koj mus rau qhov no ces koj mus muab tus control coj tso no ne, tso rau qhov no. Tas ces koj mus muab qhov no txo na, txo qhov no tas ces koj los rau qhov no, ces koj los rau qhov no na, ces zaum no ces koj los qhov no ces koj muab qhov no lwm tawm, koj muab qhov no tshem tawm. Ok, thaum tshem tawm tau no ces tag koj saib no, yog tias nyob rau nab saum no thiab nab saum no nws tseem muaj no ces koj mus ua raws nraim li qhov tas hauv qab kuv qhia koj ntawd na yom. Yog tias nws tsis muaj li no lawm no ces koj cia mus rau qhov no xwb, koj muab qhov no pim mus xwb. Ok, thaum koj pim tau no ces cov no nws pawv tas yom. Ok, nab no nws tsis muaj lawm, nab no kuj tsis muaj thiab, nab hauv qab no kuj tsis muaj thiab. Nab no nws muaj yom, nws muaj page number nyob lawm yom. Ok, phaj nws no nws rov qab muaj page number nyob na, nws tsis pawv yom, nws tsis ploj na yom. No txij koj twb tias yom, ces tas ces kho no rau xwb. Li no xwb ces peb twb yog no kawm nua nab ciab tau rau peb fais kas xas lawm yom. Ces tias li no xwb yom. Yog tias ho tshuav qhov twg koj tsis nkag siab no los ces koj ho yog no sau ntawv nug kuv tau ne yom, thiab ho yog no koj tiv tam rau kuv tshooj YouTube no ne yom, es ho tau saib kuv cov video tshiab tshiab ntxiv thiab ne yom. Es ua tsaug ntau rau koj lub sij hawm uas koj tseem saib kuv qhov video no thiab yom.